Pocong. Yeh, bapaknya pocong nih. Kemariin, gua kagak takut. Susah emang kalau bicara sama biang berenuk. Sok gentleman lu, cengcorang aja lu. Sungguh terlalu. Heran. Yuk, Buka aja. Terus lagi puasanya nggak apa-apa. Iya. Jangan nggak dihabisin tuh makanan. Habisin. Terus nggak boleh minum, ya? Iya. Paham? Awas ada yang ngasih dia minum. Iya, Bu Ustaz. Assalamualaikum. Emang enak, nggak boleh minum. Tahu sih. Mama ke. Telat. Masih ada tempat kosong. Itu bagian gue. Lu berdua di belakang aja. Gue dapat sapi, lu berdua dapat kambing ya. Payah, payah. Hah? Udah dipesen. Bangun. Lu ngapain duduk di sini? Hah? Emang lu kagak bisa ngeliat? Tuh baca. Sudah dipesan. S U S U D A D H D I D P E P S A S N. No. Ye, yang mesen juga entong. Itu tulisan entong. Mau buktinya? Ye, coba lihat. Nih. Nih. Hah? Iya, bes lu ya. Kasian deh lo. Tawain gue lagi lo. Lu berdua pada bisa baca kagak? Hah? Nih lu lihat. Udah dipesen. Enak aja lu. Iya, Tia. Udah ada yang mesen. Yuk ah, mundur yuk. Tahu kayak restoran aja pakai mesen-mesen segala. Tahu. Bangun lo. Lu ngelarang gua nempatin tuh tempat. Nah sekarang lo yang nyerobot. Bagaimana sih lo? Asal lu tahu ya, yang pesan tempat ini tadi siang gue. Kagak kayaan lu. Nih lihat nih. Nih. Lu lihat tulisan siapa? Tulisan gue. Bisa baca nggak lu? Nih, S U S U D A H udah dipesan, ya. Nih belakangnya. Nama siapa ini? Nama siapa? Baca nggak lu? L L L L Lela. Makanya jangan bacot aja digedein. Pakai IQ lu pakai. Kecian deh lo didodolin mulu sama gue. Curang banget. Bukan curang, emang ini hak gue. Ini apa-apaan sih, perasaan dari kemarin berdua-duaan ngerebut tempat paling depan aja. Ada apa sebenarnya? Ini yang mulai nih Pak Ustadz. Ini tempat gue diambil. Dengerin nih, ini buat semua juga nih ya. Rasulullah itu pernah bersabda, tempat terbaik buat laki-laki adalah yang paling depan, terburuknya paling belakang. Nah kalau perempuan sebaliknya, tempat terbaik buat dia adalah di belakang dan terburuknya adalah di depan. Nah begitu, paham semuanya? Paham. Understand. Iya. Ya udah siap-siap nih, bentar lagi kita mau sholat nih. Iya. Tapi di belakang. Permisi. Ayo, muka gue. La ilaha illallah. Tat, pada kemana? Di belakang kok nggak ada? Ada yang lain. Lah, waduh. Masya Allah. Waduh, baru begini. Pada kemana, Lim? Ada Pak Ustadz, barusan saya lihat. Waduh. Ustadz, entang tahu. Tadi pada keluar, terus belok kanan. Keluar belok kanan. Pak Sabar, ayo cek dulu ya bentar ya. Masya Allah, dia sholat di luar. Di dalam masih lega. Mau dapat depan, Pak Ustadz. Dapat sapi. Dapat sapi. Iya, Pak Ustadz. Salah paham lagi nih. Dengerin ya. Emang sih Rasulullah tuh pernah bersabda, saf terbaik buat laki-laki adalah paling depan, terburuknya paling belakang. Nah kalau perempuan terbalik, saf terbaiknya paling belakang, terburuknya paling depan. Tapi bukan caranya begini. Iya, Pak Ustadz. Iya, Pak Ustadz. Salah paham nggak habis-habis. Pusing dah gua. Ini pada kemana jemaah perempuan? Ada apa Pak Ustadz? Kok kosong begini? Pada kemana? Ya kagak tahu Pak Ustadz. Keluar kali. Pada keluar. Ngalah gue. Masya Allah, dia bikin saf di luar. No, di dalam masih kosong. Lah, kata Pak Ustadz tadi yang dapat sapi saf paling belakang. Ini kita udah paling terbelakang. Masya Allah, lu sapi-sapi mulu perasaannya. Maksud toh hadis adalah bahwa para ibu-ibu tuh baiknya di barisan paling belakang. Karena barisan paling depan diutamakan biasanya buat anak-anak perempuannya. Nah, kenapa ibu-ibu mesti di barisan belakang? Biar bisa ngawasin anak-anak perempuannya. Paham? Oh iya. Gimana sih? Masuk! Gimana sih? Katanya saf yang paling bagus, saf yang paling depan. Gua udah yang paling terdepan. Dibilang lagi saf yang paling terbagus bakal perempuan, saf paling belakang. Nah, gua udah ke belakang, bilang yang bagus di depan. Ah, ribet ngedengerin ajarannya Pak Ustadz Somad. Mak aja yang salah paham. Makanya kalau orang ngomong tuh didengerin. Udah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pulang berdua nggak kedinginan, Pok? Lu kata gua dikutuk kedinginan. Emang kenapa kalau gua berduaan? Hah? Gua udah kagak ada lelaki. Mau apa lu? Aduh, Empok. Dari dulu sampai sekarang tetep aja cara berbicara Empok terlalu kasar kepada lelaki. Tujuan saya kemari mau nganterin pulang. Kan enak pulang sama lelaki, sama Kak Samin, ladies and gentlemen. Sorry ya, gue udah kagak punya getaran lagi sama lelaki. Pok, kalau kagak ada lelaki, ibarat sayur tiada garam. Gue bisa hidup sendiri. Gue udah pengalaman. Kenapa? Gue kagak perlu dikawal. Pok, di sini banyak pocong. Yeah. Bapaknya pocong nih, kemariin. Gue kagak takut. Susah emang kalau bicara sama biang berenuk. Sok gentleman lu, cengcorang aja lu. Sungguh terlalu. Heran. Yuk, Tolong, ada apa-apa bola. Ayah bukan murimnya, lepas dong ah. Gimana sih ya? Hantu Ipe boleh. Ipe kan masih anak-anak. Kalau ente udah bisa bikin anak, nggak boleh. Gimana sih? No, kalau mau peluk aja tuh Fatimah tuh. Peluk dia tuh. Najis gue peluk dia. Lagi siapa juga yang mau dipeluk sama Empok? Ada apa ya teriak-teriak? Tuh, pocong, pocong. Ah, begituan aja takut. Allahu la ilaha illa huwal qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Amin ya Allah. Samawati wa ma fil ardh. Man zal ladzi yasifun. Amin ya rabbal alamin. Pak Ustadz, kok dia malah amin kagak kabur? Jangan-jangan jin Islam nih. Iya. Allahu la ilaha illa huwal qayyum. Amin. Tong, jangan deket-deket pocong. Aduh. Oh, entang ngerti. Cang, pasti lo masih penasaran kan? Duit lo tuh kemarin hilang, ya? Iya. Itu masih ada sisa nih. Untung masih ada duit, dikit. Ada lagi apa kagak? Tambahin dong. Dasar pocong barok. Nih yang ada. Kita lagi tambahin doang. Ini, mau nggak? Bentar ya, Tom. Pocong apa orang? Pocong. Oh, nyenek banget dah. Memang habis makan jengkol dari warteg 3 piring. Kok bisa ngomong lu? Ntar gue lihat lu. Masya Allah. Aduh, Pak Ustadz. Lu apa-apaan sih lu? Pakai pakaian begini segala? Ini Pak Ustadz, polela tuh, belagu udah jadi janda, segala sombong, segala takut sama pocong, sama kuntilanak. Sama saya sendiri takut ya, rasain. Aduh. Udah jangan ketawa lu. Ini dia malingnya, nih. Lu jadi maling pakai undang-undang peraturan sini. Gara-gara aja kau di kampung orang kau. Tunggu dulu, ada apa nih? Masalahnya apa ya? Begini Pak Ustadz, Saya nangkep maling yang pura-pura jadi pocong. Ini dia manusianya, Pak Ustadz. Iya, Pak Ustadz. Iya, Pak Ustadz. Pocong palsu, Pak Ustadz. Iya, Pak Ustadz. Udah, jangan ribut. Ini mau dibawa kemana? Saya mau bawa ke kelurahan biar diserahin ke kantor polisi, Pak Ustadz. Jadi bawa sana hati-hati ya. Ayo cepat. Ayo, cepat.